Mal donga, 4000, 4000 ka·e on·gen ne. Bange ra·bara, 4000, 4000 kali. 4 GB 64 ne. 4 GB 64. Bange ra·bara ian nibo. 11, ian baksa man·aigen temper glass free man·genok, data cable man·genok, ia adapter-ba man·genok, ia ge·gittam free man·genok, ha? 11. 11 da·ode, ia 12 mini ra·oba man·genok, apsan free man·genok, temper glass man·genok, ia data cable man·genok, adapter man·genok, aro ia 12 ra·oba man·genok, apsane man·genok, ge·gittam free man·genok, ha? 12 ra·oba, 13 ra·oba, apsan ge·gittam free man·genok, ia 13 Pro, iaba ra·oba, ia ge·gittame man·genok free ne, iarang free man·genok, ia ge·gittam bostu free man·genok, iade 13 Pro. Iarang gital mobile donga, ha, gital mobile finance ra·oba, ia gift man·genok, aro cash ra·oba gift man·genok, ha, gift de available dongenga, ha, iade Redmi mobile, model de gimik model de donga, Note 14 donga, Note 14 Pro donga, aro Note 14 Pro Plus ba donga. Iaba nama mobile tip top, iade battery donga 7000, tip top mobile, iaba gift man·genok. Samsung ra·ode finance iaba man·genok, gift man·genok. Redmi finance ba man·genok, cash ba ra·na man·genok. Ne mobile, iade Infinix mobile. Acha, baita dam on·gen? Iade ekdom sosta dam on·genok, 1900. Iade 1900. 900, Diwali-ni offer iade ne. Offer. Mai mobile? Iade Infinix. Infinix, aro? Iade Infinix donga, 1900 man·aigenok. Ia donga Realme 2, iani man·aigen 3000 man·aigen, ha, iade 3 GB RAM, 3000 man·aigenok. Iade Note 9, iade 3500 man·aigenok, ha, 4 GB RAM. Badia dokan man·gen? Iade Ma Lokhi Store, iade Damra ne, Goalpara, Assam. Acha, uni ja·mano badia kom dam? Ia donga Realme N71. Acha. Ha, iani dam donataha 3100. 3100. 4 GB RAM. Acha, iarang mokam maiba offer on·ge dongama? Offer de man·aigen temper glass free man·genok, ian baksa ge·sa gift man·aigenok ne. Acha, acha. Gift de iarang de man·aigenok aro. Aro? Iade 5G phone donga ne, 5G phone 8 GB 256. Acha. Ha, iani dam donataha ekdom kom dam on·genok, 5100 on·genok, 5G phone. 5100 on·genma? Ai. De. GB 256 donga storage. De, de. Ia donga Oppo, ha, iaba ekdom dam kom on·aigenok. Iade 3105 man·genok. 4 GB 64 donga ne? Tarike iabo, tarikerangbo. Iade stock bang·ja, on·tisa tarikebaba ra·aibo. Jol, jol. Dakemna nigenchimode ia chiba nibo mobile-an mobile bang·a, ia nokningrango mobile donga, iarangde bilongen kom damo man·gen. Uni ja·mano mobile de ian na·simang nikna gita man·enga, nokningrango bilongen bang·a, iarangko otraigen, otraimina damrangko sing·gen, malikba donga. Ia na·simang nikna gita man·enga, dakemna ia chi nibo mobile-an mobile, dakemna iarangkoba na·simang ra·ina gita man·gen, iarangko ra·genchimode agangimin gita offer-rangde bang·a, tarike re·babo, ian Diwali offer. Da·ode na·simang nikna gita man·enga mobile-rangko ian otrajok agangimin gita na·simang nibo dakpile mobile bang·a, na·simang kom damniko nanggenchimode Ma Lokhi Store mobile dokanona re·babo dakpile bang·a, na·simang nikna gita man·enga. Iba nikenggipachiko na·simang otrane chanchinaba donga, uarangchide uachin donga, na·simang mesokgimin gita da·o na·simang nibo mobile-rangko na·simangna mesokatjokmo. Da·o aro na·simang damrangko ma·siangkugen, na·simang name kiniangbone. Ripengrang da·alde na·simang changchate mobile-ni video-ko ra·baenga, bang·a manderangan mobile-ni video-ko ra·bawa, ra·bawa ine bon·kame na·simangna mobile-ni video-ko ra·baenga. Name dake nibo na·simang offer-rang man·enga, ian dake na·simang nikna gita man·enga offer-rangko man·gen. Badia mobile mikka na·simang ia offer-rangko man·gen, na·simang tarike ra·giparangde man·gen, aro video-ko bon·e nigiparangde name dake ma·sigen. Aro 19 tarikoni ian 27 tarikona Diwali offer on·enga, Ma Lokhi Store mobile dokano Damra Bazar ne. Tarike re·babo, tarike ra·ebo aro mairangko man·gen, man·jagen na·simang name dake nibo, na·simangna video tarie aganatgen. Ripengrang location-de ian Damra ong·a, Damra Goalpara Assam ne, ian Damra Bazar, na·simang re·baode nikaigen. Dakemna ia chipak nigenchimode, ia chipakdeban Dudhnoi re·gipa rama ong·a. Na·simang Dudhnoi main traffic-oni agiachin re·bagenchimode, Jakrachipak re·baibo. Unode na·simang Damra ia Ma Lokhi Store dokanko na·simang nikna gita man·gen. Gitcham banner-ni mingde change ong·jok. Da·ode ia gital banner-kosa tapaoni gimin location-ko tariatenga ne. Dakemna ia side-chide uan Dainadubi re·gipa rama ong·a. Ia side. Dakemna ia gita re·anggenchimode mende re·na gita man·a. Na·simang Dainadubi gita re·baode uan srong srong re·baibo. Na·simang ia Damra Bazaro dingtangmancha Ma Lokhi Store dokanko nikaigen. Banner-ko name dake nibo ne. Cosco, Airtel sea donga, mai mai sea donga, name dake ra·bo. Change ong·simaia, unigimin name dake ra·bo ne. Ian Ma Lokhi Store dokan deni. Dakemna ia offer-rang on·engade, ian October jani 19 tarikoni 27 tarik, 2025 ne, tarike re·babo. Iano da·ode a·bachenggipa na·simangna finance-ni video aganatna gita am·enga. Acha, finance-o mai mairangko man·gen aro gift-rang dongama dongja, uarangkoba aganatbo. Oi, finance-oba gift donga. Acha. Finance de Redmi donga, Samsung donga, Redmi-rangde, iarangde gift man·aigenok ne, iarang gift donga, nampila nampila gift donataha. Acha. Iade finance man·aigenok, finance-ode Aadhaar card nanggenok, PAN card nanggenok, PhonePe, Google Pay, GPay nanggenok ne. Samsung, Redmi man·gen. Man·aigenok, finance available donga, model-ba gital gital model sokaha, iarangde 15 model sokaha, 1000-ni battery mAh donga, nama finance ong·aigenok ne. Uni ja·manode, da·ode na·simang nikna gita man·enga mobile-de da·isi agangimin gita nibo dakple mobile-an mobile bang·a, da·o na·simang iani price-rangko na·simang niangbojok ne. Da·o banoni starting ka·gen price-rangko aganna, badioni a·bachenggen. Da·ode ia Redmi 9. Acha. Iarangde 4 GB RAM ha, 4 GB 64. Iade anga 34-rang dongenga. Gimik man·na donataha offer, iade 4000 ka·e on·genok ne. 4000. 4000, ian baksa temper free man·genok, ge·sa gift-ba man·genok ne. Acha. Ia 9A. 4 GB 64, bang·bang 4000 ha. 4000. 4000 ka·e man·aigenok. Acha. Dakemona Diwali-na offer taripakanpo? Diwali-na offer 19 tarikni 27-na dongenga ne. 2025, 2025-nisa ne? Oi, oi. Ja·mano na·simang video-ko niksitema agannabe. Oi. Dakemona badiako mesokgen? Ia on·enga Note 8. Note 8, 4 GB 64. Ia dam donataha 5000 ne? 5000. Mangmang 5000. 5000. Mangmang iani temper glass-ba man·genok aro ge·sa gift man·aigenok ne? De, de. Iarang gift man·aigenok. Gift-rangko mesokenga. Oi. Na·simang re·baemna, tarike ra·ibo. Oi. Diwali-na offer ne, 2025 bilsio, na·simang nikna gita man·enga Diwali-ni offer. Diwali-nisa on·enga ne ia offer ne. Mikkang bilsi na·simang sing·ode dingtanggenok. Oi, dingtang ong·genok. De. Iarang donga Realme ha, 5G, 8S, iani dam donataha 1500 donataha. 1500-na man·miton ra·ibo nibo mobile-rangko mesokatrorenga, dakemona badiako da·ora. Mobile-de bilongen bang·a. OnePlus donga iarang. OnePlus Nord CE 2 ha, 5G phone iade 8 GB, 128, iani dam donataha 1800. 1800-na. Oi. 10,800 ne? Oi. Tarike mobile number-o na·simang nikenggipa call ka·bo aro re·babo. Da·ode mix ka·e on·enga 5G, 4G, ge·gni option ka·e on·enga ha, iPhone-niba dam agangenok. Acha. Iade Poco-rang donga. Iarangde 3 GB RAM donga, C31. Iani dam donataha 4300 ka·e. Iani on·ani dame aganaha ne, aro dama dami ka·jawa aro ekdom. De, direct last dam-ko aganenga na? Oi, last dam iarang. Eba exchange-rangde dongja ne? Exchange-de dongja, oi. Direct brena·sa nanggen. Iarang Realme 6 donga. 4 GB 64, iani dam donataha 5300. 5300. Oi. Iade Note 8 Pro, 6 GB 64. Iani dam donataha 5500, 6 GB RAM. 5500, 6 GB RAM-na man·miton ra·ibo. 3, 6 GB 128. Poco X3. 6 GB 128, iani dam donataha 5500. 5500. Poco X3 ia demand phone, iade bang·ja piece, siking piece-rang dongenga ha, iade on·se tarike babo. De. Da·o mesokgenok, iade Realme 6 Pro, 6 GB 64, iani dam donataha 5600. 5600. Oi, 6 GB 64, 6 Pro. 6 Pro. Iaba demand phone. Ia donga Realme Narzo 30, 4 GB 64, iani dam donataha 5300. 5300. Iarangde Poco donga, Poco M3, 6000 battery mAh donga, mobile-ba namkala tip top, 6 GB 64, iani dam donataha 5100. 5100. Ia donga Poco M3, 6 GB 128, iani dam donataha 5300. 5300, 5300-o na·simang man·miton ra·ibo. Man·aigenok, oi. Ia donga Redmi 9, 4500, 4 GB 64. Ekdom dam kome kome on·enga, Diwali-ni offer ne. Bumper offer on·enga. Da·ode badia mesokgenom, iarang Vivo donga. Vivo donga Y15, 4 GB 64. Iani dam donataha 4600. 4600, oi. 4600. Oi, Vivo. Vivo. Ia donga OnePlus C2 Lite. Iani 6 GB. Iade 8 GB donga, 6 GB ong·ja, 8 GB 128, iani dam donataha 1500. Acha, RAM ROM-ni kri damde dingtang rik. Dingtang dingtang ong·gen. 4 GB, 6 GB RAM ong·ode damde on·tisa komigenok, 8 GB ong·ode on·tisa dam baria aro ne. Acha. Iade Poco gaming phone donga, M4 Pro, 8 GB 128, iani dam donataha 1600 donataha ne. 1600. Iani 8 GB RAM. 8 GB RAM. Oi. Nike mana? Iadang donga iPhone 7, iPhone-ba mesotenga, iPhone 7 on·aigenok 6200-rang on·aigenok ne? 6200-na, man·miton ra·aibo. Kom damni sandigiparang ne? Ia donga Poco M2 Pro. 4 GB 64, 4500. Oh, 5500 ne? 5500, 5500. Da·o badia mesokgen Realme. Realme donga, ia Realme 5S, 4 GB 64. 5200. 5200-na, 5200 ne? Oi. Dakena badiako? Iarang donga iPhone SE ha. Acha. Iade iPhone SE donataha 9500 man·aigenok. 9500. 500. iPhone SE. 2020 ma? SE 2020, oi. 2020 model. Iade iPhone 8. 1600. 1600. 64 donga storage. Iade iPhone X. Iade 1200. 12,800. 800, oi. Ia donga Google Pixel ha. 8a. Iani dam donataha 23. 23,000. 23,000. Ia donga Realme 10 Pro. Iade 16-o on·aigenok. Oh, 11 Pro. Realme 11 Pro 5G. 8 GB 256 donga storage ha. Dam de beta? 16-o man·aigenok. 16, 16,000. 16,000. Da·o mesotenga aro Google Pixel. Iade Google Pixel 7a, 17,500-o on·aigenok iade. 17,500. 500, oi. Google Pixel ia donga 7, 19,800 ne? 19,800, Google Pixel. Oi, Google Pixel. Acha. OnePlus donga, ia 9R donga, aro iade 2T donga. Beta dam ong·gen ia 9 donga, ha, iani modelni model dam donga, iade on·aigenok 16,000 on·aigenok ne? 16,000, oi. 16,000 na? Aro iade 12,500 on·aigenok. 12,500 na OnePlus Nord 2T 5G. Aro iade 1350 on·aigenok. 9R. 1350. 9R. 1350 na, iade 9R ne? 13,500. Iade donga 8 GB 128, iade 10R. 10R. 10R on·aigenok, 1350 on·genok. 1350. 13,500 on·a, oi. Sabar agenchimode 10R. 13,500, 10R. Oi, 10R. Na·simangna kom damo on·atenga, man·miton ra·bo ne. Mobile-rangde bilongen namnama, badibarangko chinga price-rang aganchagnaba donga. Aro mobile-ni bimungrangko na·simang re·mane mesokatengasa on·enga, an·tangtang re·baemna ra·aibo ne, damde komi on·enga, maina Diwali offer ong·anigimin. 19 tarikoni 27 tarikona ne, 2025 bilsini ade. S21 FE, 8 GB 128. 2100. 2100. Oi, 2100. Acha. S20 FE 5G phone iade, 8 GB 128. Iani dam donataha 1200. 1200-na. Oi. 11,200. 200. Da·o mesokgenok iPhone 11. Ha. iPhone 11-ni colour de red colour donga, white colour donga, black colour donga. Je colour nanggen man·aigenok, ekdom offer on·genok. 1650. 1650. Oi. iPhone? iPhone 11. iPhone 11. 1650. 1650. Ian baksa temper glass. Temper glass free man·genok. Namkala temper glass. Acha. Free. Ian baksa charger, adapter. Acha. Gimik man·genok free. Set. Set. Gimikkon gittam. Oi, ia gittam. Ge·sa man·gen. Iaba man·gen. Ia ge·sa man·gen, oi. Temper, uni ja·manode, ia iaba, cable. Cable-ba man·gen. iPhone 11 ra·ode, ha? iPhone 11 o. 11 ra·ode, 1650 man·genok. Acha. Ian baksa ge·gittam bostu free on·enga, free. Acha. Oi. 13-ba ekdom dam komo on·genok. 13-ni colour dingtang dingtang colour donga. White donga, purple donga, blue donga, green donga ne. Iarang on·genok 30. 30,000 kai on·genok. 30,000. 30,000. Iani battery health de 100 donga, 90 donga, 85 donga, na·song tarake ibabo, gimik mobile-ko check ka·e ra·ibo ne. Bostude gimik original donga, dakoba na·song ibabo, ibamung check ka·e name ra·ibo aro. Ian baksa, iaba free man·genok, adapter man·genok, cable man·genok, ian baksa temper-ba free man·genok, 13-onba. 13-o. Oi. Jerangan 11 ra·a, 13 ra·a, na·simang bano bano offer man·a nikna gita man·enga mo. Oi. Iarangko man·angen, oi, data-rangko, data cable-rangko man·a, gimikkon man·angen, na·simang adapter-ba man·angen, temper. Oi. Minggittamkode na·simangna chu·gimik on·atenga iPhone 13. 13, iani, aro 11. 11, ha, iani colour-ba dingtang dingtang colour donga. Acha. Ra·ibo 30 ka·e on·agenok, ne? 30,000 only na. 30,000. Dam bilonga indiba 30,000-o. Oi. Kom somo on·atenga. Iade Pro donga, ha. Iade 13 Pro. Iade 128 storage donga. Ekdom dam komo on·agenok iaba ne. Acha. 45-o on·agenok. 45,000. 45,000 on·genok, ia baksa, ia free, ia free, iaba free. Minggittam. Ha, minggittam. Iarang free on·genok. Colour-ba chila colour donga, white colour donga, golden colour-ba donga aro ne. Nama ekdom condition-de, battery health na·song nibo, ibabo check ka·e ra·ibo aro. Na·simang nikna gita man·enga, buy one get free na gipin ong·joke de. Mingsa ra·ode, minggittam na·simangna on·atengana, unigimin man·miton ra·ibo. Na·simangna time-rangkoba, tarikrangkoba pangnan agana trongenga, 19 tarikoni, uan 2025 bilsini ong·a ne, iade, mitamde 2026 bilsioba ka·giparang donggen niemina, unigimin iade 19 tarikoni, 27 tarikona, na·simang ra·ibo mo, ian da·o ong·eade uan October jani ong·a iade, unigimin na·simang man·miton ra·ibo. iPhone XR. Ge·sa bi·sa dongenga. Ian baksaba temper on·genok, charger on·genok, cable on·genok, 13 on·genok. 13. Oi, 13,000. 13,000. 13,000. Ge·sa bi·sa dongenga. Minggittam na·simang man·angenga ne. Oi, ia iPhone XS Max. 64 GB donga ne. Ian baksa temper man·genok, cable man·genok, charger man·e gimik on·genok, iani dam donata 6,800. 6,800. Oi, 6,800, ta·rake ibabo ra·ibo. Iarangde mal quantity on·tisa kom donga, on·tisa ta·rake ibabo, ta·rake ra·ibo aro ne. Ekdom offer on·enga, 19 tarikni 27-na on·enga ne. October. October-ona, oi. October. Oi. Iarang donga 12, ha. 4 GB 64 storage. Iani dam on·ataha 22,200 man·genok ne. 22,200 na. 20,200. 200. Ian baksa iaba free, iaba free, iaba free. Ge·gittam free on·genok ne. Mingsa ra·bo minggittam man free man·enga. Free, oi. Badeko namnika, na·simang ra·ibo ne. Right. 11-ko on·jok, 12-ko on·jok, 13-ko na·simangna mesokatjok mo. Iarangko man·chapenga na·simang. Ia donga iPhone 12 mini. Iani storage donga 64. Ha, iani dam donataha 64. 4,800 man·genok ne. 64 GB. Ha, iani 64 GB. 12 mini. 12 mini. Ian baksa iaba free, iaba free, temper-ba free. 4,800 man·genok 12 mini. 800. 14,800 ne? Oi, 14,800-o 64 GB-ko man·genok. Acha. 64 GB donga ia, ra·ibo 12 mini, ha. 12 mini. Aro 128 storage ra·ode, pura puri on·genok, 20-ko on·genok. Acha. 128 storage-ko. 128. Ia man·genok, iaba man·genok ne? Ia ge·gni aro ia ge·sa. Acha. Na·simang nikna gita man·enga, 11-oni na·simang ra·genchimode ia minggittamkode man·enga ne, 11, 12, 13, 14, na·simang 15 baitana sike ra·anga uandake iakode man·aigen, ia cable-rangkode ne, minggittamkode. Iarang donga aro, ha, iarang gital gital stock, iarangba gital gital ekdom malde. Acha. Malde available? Mal available dongenga, offer-ni gimik on·enga na. Kom damni, khali kom damni manderang ama da·ode nibo na·simangna offer-an offer. Iarangde donga. Kom damo. Kom damni mobile dan dakjok. Bangera bara, ekdom offer-na on·enga na, gimik mandena ibenga mobile ra·enga mo, gimikna offer on·enga ne, na·song ibabo, ibabo ra·ibo. Kom damni mobile-rang ne? Aro kom damni malde on·tisa ta·rake sale ong·enga, on·tisa ta·rake ibabo ne. Manderang kom damniko ama mesokatbo kom damni, iarang kom damni malde, iade 4 GB donga, 64 donga, ia 4,000, 4,000 ka on·gen donga. 4,000, 4,000-ni line up. 4,000, oi. Iarang donga, iarang mal donga, 4,000, 4,000 ka on·gen ne. Bangera bara, 4,000, 4,000 khali. 4 GB 64 ne? 4 GB 64. Bangera bara ian nibo. Mal khuli kuja. Mobile khuli kuja. Khuli kuja. Donga, bang·a mobile de. Iarangde bang·a donga. 4 GB 64, naine 4,000, 4,000 ne? 4,000, 4,000. 4,000. Iarang model de donga, dingtang dingtang model donga. Acha. Iarang M2 donga, 6 GB donga M2, ha, iarang M2 donga, bangera bara, iade Poco X2 donga, X2 to demand phone ne, 6 GB 128, Iani dam donata 6700 ne? 6700. Poco X2. 6700. Oi. Nibo, silane. X2 nakata. Aro iano dingtang dingtang model dongenga. Iarang donga Realme 6 donga ha. Realme 6 nama colour 6 GB 64. Iarang donga mai model iade, ia donga Realme 8 5G phone, 8 GB 128. Iaba dam komo man·genok. 9000-rang on·genok, ne? 8 GB RAM. 9000. 9000. Malde donga nama nama chokkaha, iaba angaba nikuja name. Iarang donga Realme 7 donga. Iade mai model ong·genok, iade model ong·a Realme C15, iade 4 GB 64, iaba 5300-rang man·genok, ne? 5300. Oi, oi. Wholesale-o ra·na skode man·genma? Man·gen. Wholesale-ni namde aro dingtang ong·genok. Ha, quantity chiking piece ra·na nanggenok, uanide dam extra ong·genok. Uade sinta ka·na nangja, uani dam extra ong·gen. Ia Poco donga, Poco ia colour dingtang chokkaha iade Poco M4 Pro. Ha, iade 6 GB 128, iaba 1500 man·genok, ia yellow colour donga, iade blue colour donga, aro dingtang dingtang colour-ba dongenga. Iano dongenga. Iade malde gimikko anga nikuja, iade Note 9 donga. Iaba nama phone, iaba nama ekdom tip top phone, 4 GB 64, 5000-rang man·genok ha, Note 9. 5000. Nama ekdom tip top phone de ekdom getale dongenga, mamung scratch dongja. Nama phone. Temper glass gift gisa man·genok ne? Acha. Bano maiko man·a na·simangna aganataha, uni gimin gimikkon na·simangni nangnika gita offer man·gen ine ong·ja. Na·simang ia offer-ni aganengo na·simangna ia gimikkon na·simangna iarangko on·gen ine ong·ja. Na·simang bano bano man·gen na·simangna aganatane. Uni gimin ia gital mobile-rang ra·genchimode ia nakaba gift-rang donga. Dingtang dingtang mo, maina Diwali-na ine aganengo dingtang dingtang. Oi. Badiaba badiaba na·simangna nama, badiaba bano bano na·simangna nambata dakgipa dongane, uni gimin na·simang re·baimina man·mitingon ra·aibo mo. Bas, na·song iababo, ibaimung sekkai ra·bo mobile-ko name, kusi ong·e ra·aibo mobile-ko na·song iababo anga Ma Lokhi Store mobile-na ne, dokanna iababo. Aro finance-ba available donga. Na·song gital mobile ra·ode finance-ba man·genok Redmi, nama nama model donga, Note 14 Pro donga, Note 9 donga, 14 Pro donga, 14 donga, 13 donga, 15 donga, gital gital model chokkaha, Samsung ra·node Samsung-ba finance man·genok, ne? Aro second hand-ba bang·a mal ra·bara ekdom offer on·enga, na·song iababo tarake, ibaimung ra·aibo, iade 19 tarikni 27-na on·enga, ne? October. Offer de bumper offer on·enga, malba bang·e ra·bara, tarake iababo nama nama mobile-ko basi ra·aibo aro, ne? Na·simang nikna gita man·a, nengjok iaba aganemina, da·o na·simang ia nikna gita mobile bilongen bang·a. Na·simang re·babo niemna rangba dam pakte, bilongen kom damni mobile-rang bang·bata. Uni gimin na·simang ian dake mobile-rangko na·simang kom somo man·gen. Na·simang man·mitingon re·babo aro gift-rang donga, na·simang re·baimina tarike ra·aibo ian 19 tarikoni 27 tarikona October jani 2025 bilsini ne. Uni gimin na·simang man·mitingon ra·aibo ian bon·kamgipa ong·aijok. Location de ia aganatjok Damara Bazar. Dokanni bimingde Ma Lokhi Store. Egina mingsa manderang sabo biatna skenchimode man·genma? Oi, online de available dongenga. Angade online de salanti ibaenga, online ekkebare Tura ona nanga aro ia Shillong-chiba otenga, gimik biapna otenga ne. Anga bostuko on·genok WhatsApp-o, video-ko nibo, nimung bas damko thik ka·bo, thik ka·emung, anga maidake process ka·na nanga, uade phone ka·e agangenok anga ne, online de available donga aro. Ji mobile nanggenok, da offer on·enga, offer-ni gimikba man·aigenok, ua dame man·aigenok offer-oba ne. Delivery de available. Na·simang nikna gita man·a, delivery de available ong·ana, na·simang badiko nangnika ia mobile-rangko singatemna call ka·emna biatna gita man·gen. Egina ripengrang jerangan ra·na skenchim na·simang tarake ra·aibo aro gift-rangko man·na skenchimode ia Ma Lokhi Store mobile dokanni ibo ian Damara Bazar ong·a. Na·simang location-ko mesokata jerangan ra·na skenga tarak tarak re·babo tarikkode anga changni chang aganenga. 19 tarikoni 27 tarikona October jani 2025 bilsini ne. Uni gimin jerangan ra·na ska agangimin ta ra·aibojok.